Ang programang ini rated HMS. Harambugan man sana. Marhay na aldaw DJ Makisig. Ako po si Luis. Apodon mo na sana po ako sa alias na Balungis. Si kunya pala nini, si Pai Luis na Balungis. Yan, ha? Igwa po ako ni na problema. Igwa kami nga misunderstanding kan sa kuyang misis. 7 taon nang magaya-gaya asin maugmaan sa mong pagkainaguman. Kaibanan an sa moyang makukulit na duwang mga chikiting. Habo ko pong magdarakula an sa moyang mga aki na broken family. Kaya kinukusugan ko an sa kuyang buot asin pagsasakripisyo para sa samuyang pamilya. Pero DJ Makisig, kan suod mang udto, habang nasa trabaho si Mrs. Nagpabanwa ako. Nagdyan ako sa market. Tamapakudkud ako kan sa kuyang nyog. Talulutuan ko an sa kuyang agom nin masiram na ginataang tabagwang. Na may langka. Na may langka na medyo luyagoy. Ano taluyagoy ang langka? Dapat hinog. Bakong luyagoy. Habang pasiring ako sa market, dai ko hunaon na mahihiling ko palanaan sa kuyang misis na naglalakaw. Asin may ka-holding hands na lalaki. Ay, inay. Ang ka-holding hands ni misis na lalaki sarong afam. Garo Amerikano. Halangkaw, maputi, asin an estimate ko DJ Makisig garo mas maorag kaysa sa kuya kumuro kuso. Iyon na ini DJ Makisig an sa kuyang ikinakatakot. Na baka may madiskubre ako sa misis ko nin ikakakulog kan sa kuyang puso. Kinusugan ko an sa kuyang buot. Naghangos akong halawig. Asin nagsabi sa sadiri, magpakatatag ka. Magpakatatag ka. Yeah. Medyo nagiinit na DJ Makisig an sa kuyang pagmati. Asin nagaro na akong takuri na nag-alusuos an isog asin kaanggutan. Dae ko na napugulan. Bigla akong nagbunot kan sa kong daradara na cellphone. Asin picturean ko sinda habang naka-holding hands duman sa market. Asin pigsaray ko an sa kuyang cellphone. Asin yaw duman nakasave an na sendang litrato na magka-holding hands. Tangani na patunay kan pagtataksil sa kuya kan sa kuyang padangat na misis. Kinabanggihan pag uli ko, sinudya ko an sa kuyang agom. Hinapot ko kung si Isay itong afam na lalaking ka-holding hands niya. Sige pa ang nigar kan sa kuyang misis. Grabe an pamaling-maling. Grabe an pasagin-sagin. Asin day nakagirong an sa kuyang misis kan ipahiling ko na an sa kuyang ebidensya. Ipinahiling ko ang litrato sa sakuyang cellphone bilang ebidensya kan kaduratan niya. Kan nahiling niya sa picture, bigla siyang naanggot sa sakuya. Asin tinabuga ako. Ang guto na maray si Mrs. asin nagsabi, ano tamalabon ang picture naan? Mayo ka na kan malinaw-linaw pa dyan. Garubagaan larawang kupas. Iyon na iningon niyan ang problema ko DJ Makisig. Grabe na ang kaanggutan ni Mrs. Baka pwede po nindo akong matabangan. Kung sa entabi pwedeng makabakal nin cellphone na malinaw ang kamera. Teka nga, doon ka bakal ning kamera ito, mga China phone. Ang advice may sa imo Pai Luis, bakal katabi nin cellphone na itong branded. Bako tabi itong cellphone na hard touch. Itong ang pampindot, Coco.
Talagang malabo ang camera. Pagiramdam ini po istorya sa nakatang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nanganghulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa naday po sinasadya. Alright?